Rimchaksoa, ia angni gital YouTube channel-ona. Dakeming ia chingo da·alo mikka wana amenga, na·songchi mikka wana amama amjaengama. Chingode dimelahajok, gatlara dakaengjok, bisimaengjok, gadarangan. Na·songchi rimai rokom. Haida mikka wagenkon da·al waloma ma manekenma. Indiba simare sima chingode. Na·song ja·mano antai bojok na·song ire chimai rokom. Mikka wana amjama saldingengama. Chingode ian 1 baji. 1 baji dakonin dongja sal dimelaijok. Dimela ian da·ona kingking. Gala gisimenga, uan krangenga. Uan mikka wanan dakaengjok, daktel mikka daide watelnaba dongakon dongade. Ian March-a dongengjok, March-a de basakon mikka wa, an·chingba maiba ana. Te·gasu te·brongna namana mikka ode, saoba abi jabi bostu ge·giparangna, an·chingni me·su samjak ge·giparangnaba namani agana saobarangde mikka ode, indiba mikka ode namgenchim namade. Indiba iano ua ian an·ching gipin songadamrango mikka omo ajama uasa. Dakemna ian da·orode uan election, MLA election result pass ong·giparangni chrokani ga·suenga, kusi ong·tokenga, nambejok, uan pass ong·giparangna, congratulation. Dakemna uan jeran fail ong·a banobade, maiba dakengana, dakgrikengana, maibaba nikenga, Mairangrangoba, Mairang, Sora, dakeming Shillongoba, Pynthorumkhrahrango. Ia party party ra·e mai dake dakgrikengana. Party-a je mande hama aro hamgijagipa orang. Mai daken hamjada hamjaha indako manang orang dakgrikaengjok. Mai dakkugen. Haida hamjahani gimin ka·onangakon hamgiparangko. Mai daken public-rangan namnikjae vote su·jade mai dakkugen mo. Ian da·batai su·su·jeng ong·bana ong·baengjok ian. Mija dakgrikgipa Shillong ong·ana, Shillongoba, ia Pynthorumkhrah area-rango. Iano uchiara ua district, DC office-rangni garirango so·gipara maiba ong·ana. Mairang area-rango dakeming Sora. Na·songba ia gitokba nikenggen ua news-rango, news agangiparango. Dakeming da·batai haida hala gulmal dal·a ong·naba dongama baia mai dakenma. Iba ja·manosa maichen urangkode. Debona neng·aha ian dal·bangaba chichi re·anga. Ian da·ode on·tisa rest ong·enga, nen dongenga rest ka·ema, debona ian na·songna building kosako donge. On·tisa block-ode tariatenga. Da·ode man·jaengjok, uchichi block-ode tarinaba. Ong·kana gipin park-rangchi re·angna baje block-ode tariatnaba somoin joksa dakaengjok. Jegita jotton ka·oba, try ka·oba, man·jaengjok somoirangkon. Eba nigen. Basako soljokgen, mai soljokgen. Eba na·songba uan nikso man·jaengjok. Ang dama jotton ka·enga. Dago somoirang sal somoirang man·jahani gimin. Pilsa gita uan election result pilsa gita ua dake busy. Chel·kachi naman namja. Bajong bade gipin party hamgijarang churinge hala gula ka·gen ramarango marangoba. Uamang man·dika da·ode. Ian da·o jasa jagni ong·gijade su ong·jaojok jesi re·oba. Unosa tomtom ong·aignok haida. Ia government-rang form ka·oa, saoba government-rang form ka·ai. Gimik party-rang tik ong·osa namangainajok. Ia da·o dal·dal somoiode din ong·aignok ede. Uchi jujunjeng, uchi jujunjeng, uchi gari so·ana, uchi mai dakana, uchi sako dokana, dakpilaignok haida. Inde indake na·song ian da·o niangbo on·tisa, na·song mesokatgen anga gadlarang iano chingode gadla dimel bibiha, nina na·song on·tisa, anga maibagen da·o, mesokatgen na·song niaibojok. Jok, gisimaha gadlarangan, mikka wana gitik gitik dakaengjok. Niangaibojok, oh, aida mikka watelen chance dongakon. Simaha gadla bilongen. Haida walrango mikka wanaba dongakon. Wade wagen, wajade waja, indiba niaibojok gadla bilongen simaha. Mikka ode namgenchim namade. Gimikchin, songchin, okchin, songadam gimikkon, city area gimikkon. Simaha mikka bilongen. Je mai roken, mai rokom ong·gen. Wamo wajamo. Tang walosa ma·siagenok. Dem na·songba comment jana baitapjok. Dagem de, ian dontong angni video tariakoba, na·song nisogipa sakantikon mitela.